Пии аймаандағы Шаптых аалдағы культура туразында ирткен чыылығда араласханнар аймахтағы, орындағы устағ-пастағ паза чуртағҷылар. Иң пастап Куйбышевтегі аал чӧбінің пазы Леонид Чаптыков пылтыр пу аалда хайдағ тоғыс иділ парғанын чарыт пирген. Ирткен чылда мында 700 муң ахчаа аал аразындағы чоллар иптел парғаннар. Анаң чонны сағыстырчатхан сурығлар ӱзӱрігге сығарылғаннар. Іди орындағы кинекізілерге паза тынағдағы чонға чылда пір хати 4 тонна хара тас тикке пирердеңер чоох парған. Аны устағ-пастағлар кирек кізілернең чӧптезіп, пӧк саларға олчап салғаннар. Аалдағы мал тутчатхан улусха пӱӱлгі хысхы оой ла полбаан. Аннаңар пу кирек хоостыра сурығлар кӧдірілгеннерӧк. Пастағы сурығ турды, что малға пу амғы ӧлген малларды хайда чыырға, ниме идерге, вот, иргі скотомогильник тол парған тіп. Ама, ниме, аны наа скотомогильник идер оңдайынҷа сурығ полды. Но сағынчам, аны аал пазы тӱшедең ит салар. Анаң сурығ полды, мына мында пу магистральный канал кизіре, ниме, тахтаны, ниме, уналча, ойдазығ итче тіп. Ну, пілбес, ол сурығдаң тоже айланчалар. Чыылығда хуруп парған паза оох-тек ағастарны теерерге чарадылча ба тіп сурығ полған. Пу закон 2019 чылның 1 январьынаң на сығара тоғынар. Орындағы чонға чазыларда уссанабыс ӧрттер сых парза, аны полызығ сахтабин, олох туста ӱзӱрерге, чапсынарға чӧп пирілген. Ағаа хоза орындағы культура туразының хыринда пу киректі тузаланар суғ алҷаң насос турғызылар тіп чоохталған. Амды часхыда улуғ суғ килібізерінең чочыныс пар. Пістің мында, ниме, дамбалар уже давно ремонтироваться полбаан на. Суғ кӧдірілзек, ол суғ прай ӧтіре килче дамбаны. А мыннаң пая чоохтасты, чоохтанды, что КОС, мыннаң ол командовать полча ол дамбалардаң. Что ахча чоғыл ремонтха. Пістің же мында аалда суғ чоғыл, сірер кӧргензер. Ам ікі улицаның, че Куйбышевтің, анаң пеер піди каналлар же суғ позыхчалар. Июнь айға тіпче суғ килерге должен. Сағибыс, потому что чайғызын, ниме, мал суғ чох, ниме, ирееленче. Чыылығда кӧдірілген аймах сурығлар сын киректе пӧгілзелер, чонның чуртазы чахсы саринзар алызып одырар.